Helo, a diolch am glicio draw I weld y fideo yma ar fy sianel Crefftau Mae'r. Yn y fideo cyntaf, byddai'n goses I fwy nag un coeden I chi wedi wneud allan o wifren metal a cerrig bach. Tro yma, rwy'n mynd I ddangos I chi sut rwy'n gwneud un o'r rheini. Un mewn cylch, felly cylch metal, gyda wifren gopr a cerrig bach ynddo fe. Dyma beth dwi'n mynd I ddefnyddio. Cerrig bach a Addurniad. Dwi'n mynd I rhoi nhw mewn bowlen I wneud nhw'n rhwyddach I gael gafr ydyn nhw. Gwifren gopr lliw aer, dwy wahaniaeth trwch o'r rheini. Cylch metal a offer gwneud gemwaith, un I dorri ac un I ddal y gwifren. Y peth cyntaf I'w wneud yw cymryd y wifren fwyaf tenau a defnyddio yr hwp metal I wneud siŵr bod fi'n cael darn sy'n o leia dwywaith yn gwres canol hwnnw cyn torri off y darn cyntaf. Rwy'n defnyddio'r darn cyntaf wedyn mwyn torri darnau eraill tua'r un maint. Os yw'n rhaid nhw fod yn gwmws yr un faint, mae dymu'r wahaniaeth yn mynd I fod yn y plygiad a'r pethau nes ymlaen beth bynnag. Ar ôl torri'r rhai cyntaf, mae eisiau cadw torri darnau I desbio digon at y prosiect gyda ni. Mae hyn yn cymryd tipyn o amser. A dweud y gwir, fe gymerodd y prosiect o wneud y goeden yma 2 diwrnod I. Rwy'n gwneud dymed bach a cael egwyl a seibiant a dod nôl I wneud dymed bach eto. Ar ôl cael bwndel digon o faint o wifrau, mae eisiau cymennu nhw lan am bod nhw'n dueddol o fynd yn weddol aniben wrth dorri. Dal yn llaw a ddim mwy na tua centimetr o wahaniaeth yn beth sy'n dod allan o'r llaw. Roeddwn am fwndel cymen fel hyn, fe bod yn gwneud e'n rhwyddach I rhoi troi a troi mwyn wneud bonin y goeden. Mae eisiau dipyn o droi fan hyn, a mae yn galed ar y llaw, felly dyna pam rwy'n defnyddio'r offer mewn rhai mannau. Mae angen troi digon I boni'n hyrach na chi'n meddwl ti angen I ddechrau gan bydd plygu yn y busnes nes mlaen. Yna gwahanu allan y gwifrau bach fe bod ni'n cael y gwreiddau yn dod. Mae angen troi bwndeli mawr o wifrennau at ei gilydd I wneud gwreiddiau mawr, gwahanu allan dymer eto, a troi bwndeli llai a llai hyd nes bod chi'n dod lawr i'r wifren unigol fel y gwreiddiau ma'n ar y gwaelod. Ar ôl gwneud yn siŵr bod y gwreiddiau'n edrych yn weddol, rwy'n dechrau lapio'r gwifren unigol o amgylch y gylch fawr fetal. Rwy'n rhoi unwaith o amgylch I ddechrau a gweld bod pethau'n edrych yn weddol, cyn lapio'r wifren rownd 3-4 gwaith a torri I ffwrdd y pennau.
Peidiwch becso os nad yw'r gwreiddiau yn edrych yn wastod. Dydyn ni ddim am iddyn nhw fod. Y peth nesaf ni'n mynd i wneud yw gwneud y bonni yn anwastod trwy i blygu far hyn a ffordd draw. Pan fod y bonci ffyn i le, gwahanu'r gwifrennau allan, a'i troi mewn i cangennau, ac yna gwahanu eto a'i troi mewn i ddechrau brigau. Pan fod gosodiad ac anghennau a'r brigau'n edrych yn weddol, mae'n bryd atal mwyn rhoi y dail arno. Mae angen gwahanu allan y gwifrau ac yna rhoi cerrig fach arno. Rwy'n hoffi cael y cerrig ar wahân mae'r rhai yn hoffi llanw brigau y cerrig. Yna naill ai'n rhoi cinc fach neu troi'r wifren o amgylch y garreg i'w ddal yn ei lle, cyn bod fi yn rhoi y wifren o amgylch y gylch fetal i'w ddal ble dwi am e. Rwy'n cadw mynd fel hyn ar y gwifrau i gyd. Mae hyn yn cymryd dipyn o amser, felly rwy'n gorfod cymryd sawl egwyl a seibiant rhwng wneud 2-3 cangen ar y tro. Pan fo'r ddeilen ola'n ei lle a'r wifren ola wedi lapio amgylch y gylch fetal, mae'n bryd dechrau lapio'r wifren Gopr dewa o amgylch y gylch metal i gyd. I ddechrau, torri darn ddim mwy na metr o hyd, i blygu yn hanner a rhoi trwy ar y top fel bod ni'n gallu gwneud dolen i hongian y peth yn y diwedd. Mae angen dewis y man gorau i roi'r ddolen ac yna troi yr wifren o amgylch y gylch fetal, un pen yn mynd un ffordd a un pen yn mynd ffordd arall. Gall gwifrau yr
brigau gael ei symud un ochr ar llall i gael dymed fwy o le i weithio. Rhoi sawl troad rhwng brigau, ond ddim yr un faint bob tro, fe bod ddim yr lle rhwngddynt gwmws yr un peth. Wrth gwrs, bydd y wifren gyntaf na ddim digon hir i fynd o amgylch y gylch fetal i gyd. Felly bydd angen gwasgu un i fewn ac yna torri un arall. Rwy wedi ffindio mae'r ffordd hwydda i wneud yw i blygu pen y wifren newydd, i roi o amgylch y cylch metal ac yna dal hwn yn ei le tra bod y wifren yn cael ei droi o amgylch y gylch. Mae hyn yn atal y wifren rhag troi o amgylch y gylch wrth bo chi'n mynd. Bydd angen cadw i fynd yn lapio o amgylch y gylch metal hyd nes bod y cyfan wedi i orchuddio gan wasgu i fewn a torri unrhyw bennau ar y diwedd fel bod ddim byd yn dod allan. A dyna fe y goeden wedi wneud. Gobeithio bod chi wedi mwynhau gweld sut oedd hi'n wneud y goeden. A cyn i fi fynd, mae eisiau fi weid diolch yn fawr wrth y person sydd wrth y camera. G o'r channel George Boys.